И мало еш Ӏаш ма вац, и со уьш лахай, короче, просто иштта ситуация ю-кх. Хьо чохь бан ма бай, циц доьшуш ма вари, мила вара, мича вогӀий? Аятийн толкование ялсаманехь арабский мотт буьйцуш хир болуш бу. Иштта кхин. И кӀант мича вогӀура? И баа дац хьуна, хаза хьуна верта. И мичара духуш ду хаьий хьуна иштта дерг? Язык. Шура, какой, хотя бы 195-й. От Шура номер хӀун ю хаьий хьуна? Номер цун, да, короче. Ита хьалохаш. Аш со. Ӏадит, Ӏадит, хьалохаш. Маршалла хуьлда массарна, муха ду гӀуллакхаш? ИбрахӀим, муха? Вандет мича ваьхьна аша? Дера ду и хабар. Нохчийн мотт бийцахьара цигахь. Поэты сура ду иза, 26-й, 195-й аят. Эльмир Кулиев. Оно ниспослано на ясном арабском языке. Ну, это как бы писание ниспослано на арабском языке. Вот именно. Мы можем к толкователю тоже чуть-чуть как бы податься и посмотреть, что об этом говорит Ибн Касир. Со слов Аллаха, валбалай, валбалай, на языке арабском, ясном, то есть этот Коран, который мы ниспослали тебе, ниспослан на чистом литературном арабском, совершенном, объемлющем языке, чтобы он был предельно ясным, исключающим любые оправления, исчерпывающий доводом, указывающим верный путь. Ну, здесь такого нету. Что говорит Ас-Саади? Что говорит Ас-Саади насчёт этого? Собар де цкъа. Суна иза, Ясин цӀе Халид Фулейч Ӏайлам саг гойтур ву. Ну, и гайтли, хӀинца хьожа со собар де. Толкование Ас-Саади. Оно ниспослано на ясном арабском языке. Божественное откровение ниспослано на ясном арабском языке. Это лучший из мировых языков, выделяющийся удивительной ясностью и простотой. Таков был язык арабов, которым был отправлен посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, и которые первыми столкнулись с его прекрасными проповедями. Задумайтесь над многочисленными достоинствами последнего Священного Писания, которое является лучшим из божественных откровений. Оно было ниспослано посредством лучшего из ангелов на сердце лучшего из обитателей земли. Оно было унаследовано лучшим народом, который когда-либо жил на нашей планете. Опаля! Оно было унаследовано лучшим народом, который когда-либо жил на нашей планете. И, наконец, оно было ниспослано на самом прекрасном и богатом из мировых языков, ясном арабском языке. Но здесь тоже об этом не сказано. Хотя там тоже там накрутили самый прекрасный язык на планете. Накрутки он, да, действительно. Накрутки, я имею в виду с точки зрения морали накрутка. А так, Саади, короче, как бы... ИбрахӀим, АллахӀа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀун къоман ваийтина? Муха ду аьлла, и къам? Къурайшичун, Ӏарбошун ваийтина ву-кх. Ну, хӀунда ваийтина царна? Что их отличало? То, что... Жуьгташна хӀунда боуьйтуш хилла? Ну, ты имеешь в виду с точки зрения идеологии или с точки зрения, или как бы с логической точки зрения? Морали вообще, человечности. Ну, с точки зрения морали, это как бы, если так критически к этому подходить, то из-за такое общество, которое, скажем так, цхьа туьйранашна, как бы, тӀаьхьа хуьйцуш, худшее, худшее общество. Худшее. Арабы. Худшее ца хуьлу иза, потому что Хуьлу, хуьлу, да, хьадис. Уггар боьха къам, къоман вайтина ву Мухьаммад аьлла. Нет, иштта дац иза. Собар де цкъа. ХӀинца вай цхьа юх-юха дийцича, Амма и адам са боху, цибаьчна дӀайоьдуш. Цигахь хила дезаш ду, что в раю будет язык арабский аьлла дац, независимо от их дона земных национальностей, иштта примерно хила дезаш ду кхидой. Так что дац баьхча нийса хир дац хьуна, хӀуъа ду аьлла, наха шаьш цхьа юкъадаьккхина. ХӀунда дой, я, шуна бай даийтина дац, шуна жуьгташна, шу цхьа гергара нах ду шу. Даийтина боху аьлча цхьа, уже цхьа моде даьлла дош ду и дӀадоьдуш. На самом деле, шаьш шайггара цхьа придумать деш, вовшах переписать деш, ден хӀума ду кхидой. Дац, олийла дац, вовшах переписать деш, хьаден хӀума ду и дой. Верта, верта, со нохчи ца хета хьуна. Хьуна Дела хьо мила ца хаьа хьуна, бакъдерг ала деза. Ах, шуна боху. Нохчи валахь, нохчи хир ву хьо, кхано цхьа гучуваллалц, ахь Ӏарбо валахь, Ӏарбо хир ву хьо, кхано гучувелла хьо нохчи хилла, иштта ситуаци ю, суна хаа ма ца хаьа, дара дӀабаккхарг. Цундела ма ду вайн юкъахь вурдаш, тайпанаш, нохчий, къастам беш. Нагахь санна ахь хьо сан тайпана ву алой, хьо сан тайпана ву олий, суна Дела къинхетам, царна сиха гучу ма вер ву, хьо валахь вацахь, иштта тайпа ду-кх Дела къинхетам. Хала хӀума дац и, нохчийн мотт буьйцуш делахь, нохчийн къам ду. Но шен-шен тайпанаш ду вайн юкъахь. Иштта Ӏарбош юкъахь а ду. Ткъа и Ӏарбой го баьккхина бу суна а, шуна а, массарна а. Уьш и халкъ винить дан ца деза адам ду, и Дала кхоьллина адам ду. ХӀунда уьш карзахбовлахь, са а дан хӀума дац царна, шу нохчийн къомана, тхо Ӏарбой ца дезара аьлла, уьш суна урсаш даьтташ чу со вийна дӀаваккхахь хӀун дан дохку шу? Ӏарбой къам ду. Но там есть умные люди, которые пришли, не знаем мы, с Египта, там, всяких стран, умные люди, и они сели, делахь, тупой адам ду, хӀокхунна тӀехь ас руководство дика йийр ю аьлла, я ваш пророк, я ваш бог аьлла, ваха хуу и. Иштта дӀадахана хӀумаш ду уьш. И он пишет там, всё создаёт историю. Тахана вай ма хили Ӏовдал. Ӏовдал ма хили вай. Мы же это всё понимаем. Вай нохчашна любойниг ван а веана тӀехиъча, вай тӀе ца хаийтина. Эй, хьо цхьа а вац, юхавала, нах а вац. Олий вай вахкхоьссина, Чингисхан гиха а гӀерташ хан вахкхоьссина, кхиберш Пётр Первый, Ленин, Сталин, кхиверг, кхиверг, кхидӀа а хьадогӀуш ма ду вай, цӀенна хьекъалца, кхетамца. Нохчийн къам ду вай. Иштта, но уьш гӀийла миска нах бу, делахь царах къа ду. ХӀума дац, царах кхета веза. Вай ца кхетча, царах кхета хӀокху дуьнен чохь цхьаъ къам дац. И аьлли, и Ӏарбой бех ма бе, халак ма бе, ца оьшу хӀума дац. Цара вайга а ца боху хӀума, вай а ца боху цаьрга хӀума. Шайн иштта цхьа религи ю-кх церан. Сан ваша хаза хьо, аса гӀийла ма ву, хьо Ӏарбо ву бохуш. Со нохчи ву аьлча, и Ӏарбо ву боху. Иштта ца олу. Хьо хьажа, хьажалахь, со тӀаьхье Къурайшийн тӀаьхье ву со. Амма тхан дай, суна мел бевза тхан дай нохчий бу бохуш хьабохуш бу. Ну, Къурайшийн тӀаьхье бу, ну, цигахь муха хилла, как-никак ассимиляция хилла ма хуьлу хӀумаш вахьа. Ассимилировать ца дина, нохчий ду-кх тхо тахана. Со нохчи ву-кх, хӀинца со нохчи ву ала йиш яц, яц. ХӀунда яц хьан? Дера, хьайн дог дуьззина. ГӀор яц ма бу. Со вообще карийна. Хьажа, ахьа шаркъий, нохчий Ӏедалий, шаркъий дуьхь-дуьхьал хӀоттича, цу юккъера муьлха дерг хоржу? Со ца хийтира хьуна ахь хӀун элира. ШарӀ дац, шарӀий, нохчийн Ӏедалий дуьхь-дуьхьал хӀоттадой а, дуьхь-дуьхьал догӀуш дерг. Цу шиннах милониг къобалдо? А шиъ и до къобал. Один не мешает другому. Юха олу ас, шариӀатий, нохчийн Ӏедалий дуьхь-дуьхьал догӀуш. Ты кого любишь, маму или папу? Противоречит деш долу хӀумаш дуй иштта, шариӀатехь и нохчийн Ӏедалехь. Цу шиннах милониг хоржуш до? В чём противоречие, со кхеташ ма вац, амма хьуна нохчалла. Без разницы, где бы это ни было. Ибрахим, он не понимает, хьажал. ХӀинца хьо къурайши цӀийнан стаг ву баха. ШарӀ тӀелоций ахь, шарӀца лелаш вуй хьо? ШарӀ дезий хьуна баха цо? Я нохчий? Хьо бусалба вуй ахь, шарӀ тӀелоций? ХӀокху поэма. Хьо суфист ма вара, хьажа. Алло, хӀара тема гала а ца йоккхуш, ас ца аьлларг а ца олуш цуьнга. Ас дина долу хаттаран жоп доьхуш вара со просто. Хьайн майстелла вообще ла а ма ло, но нагахь санна ахь боху иштта, хьо хӀун аьлла, къурайш цӀийнах ву, нохчо хила йиш юй хьан, эций, соьга хаьттича, ю хьо хила йиш нохчо. Но там есть как бы такое проверочные какие-то моменты, хетий? Со кхета ахь. Один из них, например, хьуна шариӀатий, нохчийн Ӏедалий дуьхь-дуьхьал догӀуш долу меттиг шац. И меттиг хьуна, масала, нохчийн Ӏедалехь ши чошна маркхетар ду. Нохчийн Ӏедалехь ши чой бахкабар дац, баккхийчарна хьалагӀовттар ду. Нохчийн Ӏедалехь вешин зуда ялуш яц. Нохчийн Ӏедалехь вообще лайш лелабар, уьш лелош берш нах хеташ бац. Нохчийн Ӏедалехь зударий насиловать, зударий тӀам тӀехь хьалуьйчу насиловать бешак, таг хӀума хеташ яц вообще нохчийн Ӏедалехь. Вот иштта и шариатский хӀуманаш, любой шариато бохуш долу хӀума, нохчийн Ӏедало бохуш дерг, цу шиннал дезох мила ду? Нохчалла ду-кх. ТӀаккха хьуна аьлла хӀума дац, валлахӀи. Борза, борза, иштта аьлла дац дона, пайхамар ду боху. Цхьа хӀуманна тӀехь шуна арабаш беза-беза аьлла хьадис дац, Табаранис, Байхакис, Хьакимс далийна иштта хьадис дац. Ду, ду. Ду, и сахьихь ду. Ну, уьш лекхар бу аьлла дац. Мила дерг ду, мила дерг ду ахь дуьйцу? ХӀун дара ахь аьлларг верта? Из-за трёх вещей надо любить арабов аьлла дац. За то, что ша хилар, за то, что Къуръан хилар. Пророк бусалба хилари, Ӏарбо хилари, Къуръан Ӏарбо маттахь хилари, раю Ӏарбо мотт хилари. И дуьйцуш ву ю? Но там нету. Из Ибн Аббаси, как бы, хьадис ду, из Ибн Аббасу передать. Табаранис, Хьакимс, Байхакис далийна ду. Это в конце дерг бакъ дац хьуна, про то, что это язык рая. Ца хаьа цара, бахам боху цунна, ца хаьа. Хьажа, и хьадис къобалдой ахь, что къурайшиты, хьажал, шариӀат ду иза, бусалба дин ду иза, что къурайшиты выше других на земле. Выше в чём? В то время в понимании Корана, в понимании упоминания Аллаха. В этом, да, в то время. Вот, допустим, тахана хьажа, хӀинца цхьа а къурайш, со велла-кх примерно, со хилийтан последний къурайшитах. Цхьа отбросок хилийтан со. Со велли, бег белли, кхидӀа хӀун хуьлу да? Цигахь ца боху хьоьга, цигахь ца боху, цу хьадисо веллачул тӀаьхьа дерг ца дуьйцу. На земле къурайшиты превосходят бохуш долу хьадис дуьйцу ас хьоьга. Ну, как они превосходят? В чём превосходят? То есть в расовом плане, в человеческом плане? Или в умении, знании? В расовом, в человеческом умении, в знании, во всём. То есть они стоят выше. Нет, нет. Курайшиты стоят над другими, то есть выше. И хьадис къобал ца далил дал, далил дал, Пожалуйста, сейчас специально для тебя иду. Ну, иштта дала дийла, и то, что он сказал, раз. Далил, массо а хӀума дийца ма дийцар ду, полностью цу накъосто. Дера дийцар, муха ду, хӀун ду. Ца дийца, ца дийца, пайхамар собар дийна, ама. Хьо мила вообще-то, ма ца боху. ПМ, Мусу, ПМ. ПМ, ПМ, маршо. ИбрахӀим, са лохша. Хьан устаз мила ву, ПМ? Сан устаз Хьажи ву хьуна. Тахана дийна ву хьуна Хьажи, дуй? Кхана де хьуна, эхартахь элчан юххе лаьттаг волуш ву хьуна. Хьажи мурдаш де хьуна, тӀемаш долуш, шайн тӀемашца хьалагӀитташ дуй? Жоьжахати чуьра де хьуна, шайн нах хьалабохуш болуш бу хьуна. Иштта беза бу хьуна Хьажи мурдаш. Со цу тӀе лаьтташ ву хьуна тахана. Ну, выдуманный цхьа сказка ю-кх. Не, выдуманный, ахьа дуьйцур ду-кх выдуманный, цхьа а ду, хӀара хьадис ди, даӀиф я, цхьа хӀумаш дуьйцу. Ну, хьажа, хьажа, хьажа. Боккхий нах, са де выдуманный боккхий нах хьадисан. Хьажи боху буй? Хьажи боху. Хьажи боху ца бовзу. Хьуна Хьажи боху ца бовзу. Хьажи боху бовзу. Ши мо ладогӀа шу. Хьажа. Хьажи устаз уьш. Ду. Хьажи боху ца бовзу, брат. Ма дийца иштта. Хьайна Хьажи боху. Полностью хьайна бевзаш и дуьйцур дацара. ПМ. Тахана къурайши нах хьалхабаьхна, Кадыров Рамзанца цӀенош деш, кашаьрша санна цхьатерра, кхоъ ванна а йолуш, йиъ спальня а йолуш, хӀара къурайши цӀийнан бух нах бу бохуш, цӀенош дина, гӀарчӀ чуховшийна нах бу. Старый нохчий вай дедай суьрташ дӀагайтина, иштта цхьа карадаьхкина тхов тӀера, чамданаш чуьра вахьа эггий, хьа эггий, и старый суьрташ дӀа а гойтуш, хӀара иштта къурайши цӀийнах тӀаьхье ю бохуш, и цӀенош чу вахьа ховшийна нах бу. Царна машенаш елла, миллион ахчанаш делла. Уьш тахана шайн бизнес открыть йина, шайн туьканаш открыть йина. Ца ваша, хьо бусулба вуй? Со нохчо ву. Со нохчо ву, дуьххьара. Со нохчо, со ву нохчо. Ай, бусулбала хьуьлла сайна тӀедеанчу ханна, сан дайша тӀелаьцна ду иза, цара и муха тӀелаьцнехь, тахана цунна тӀаьхье, цуьнан хвост дуй тӀаьхье, и го суна. Соьга кхаьчча хӀумма а яц оцу бусулба динах. Изан Дела хьо дуьйцу де. Хьоьга кхаьчча, бусулба ву я вац? Хьоьга кхаьчча, хьо цӀийнах, къурайши цӀийнах ву бохуш, хьан вохуш ву. Цундела метте вахьа а ваьхьа, Путинца вахьа хаьина таго, хьуна цӀено а ло, хьуна машен а ло, хьуна ахча а ло, хьуна. Суна зел цо цхьа хӀума. Вот, а хьо хӀун деш? Хьо тахана хӀун деш Ӏаш? Ас хӀун до суна? Ва, ва, еза, тест датта еза, хьо хьажи. Хьо къурайши туала тест датта йой, у тебя будет всё, братан. А тест тӀаккха хӀун бу? Собар дел, собар дел, собар дел. ХӀокхуза дӀадешийтал Сахьих аль-Бухари, номер 3495, Сахьих Муслим, 1118. Перевод. Люди следуют за курайшитами. Бех ма билла, Ибрахим, юха ала. Не, юха ала, источник, источник. Сахьих Бухари 3495 и 496. Сахьих Муслим 1818. Перевод. Люди следуют за курайшитами в этом деле, в скобках власти. Мусульмане из них следуют за мусульманами Курайш, а неверующие из них за неверующими Курайш. Люди подобны рудникам. Лучшие из них во времена невежества являются лучшими и в исламе, если они приобретают знания. Дальше. Эта власть будет у Курайш, пока останутся двое. То есть кху дуьнен чохь шиъ ме ца висахь, Къурайш коьртехь хила везаш ву. Бухари 7140-й, Муслим 1820. Дальше. Аллах избрал Кинану, Курайш, Бану Хашим. Сахих Муслим, 2276. Поистину Аллах избрал племя Кинана из потомков Исмаиля, избрал Курайш из Кинаны, избрал из Курайш род Бану Хашим и избрал меня из Бану Хашим. Пророк. Таким образом, курайши превосходят по хадисам не курайшев. Ну, где это сказано, что они превосходят? В этих хадисах, То есть там так и сказано, да? Которые я тебе сейчас зачитывал. Ну, даже там нету такого, Ибрахим. Это твоё представление. Алло. Даже если осталось двое в этом мире, то из них главное — это курайшит. ДӀадийшарий ас? Да. Вот так вот. Дальше. Свобода. Аллах избрал Кинану, затем Курайш, затем Бану Хашим. Это дело, высшая власть, в скобках, будет у Курайш, пока из них останутся двое. То есть шиъ ца висахь, Курайшкара дуьйду. Люди следуют за Курайш, Сахих Муслим. Есть известный хадис у Ахмада, часто приводится как сильный по смыслу. Ибрахим, хьо бакъо еш вуй? Нийсо, бакъо, цхьаъ лекха варий. Суна еза. И ду-кх суна деза как раз таки. Нийсо, бакъо. Хьажа, хьажал, ахь хьадеана хьадис, сахьихь дуй хаьа суна. Давай, допустим, иза иштта хуьлу. Иштта хила а хилла, царна юкъахь цхьаъ дӀахӀоьтти, и дӀахӀоьттича цо лело езарг нийсо ма ю, харцо ма яц цо лело езарг. То есть по шариату он должен не выбирать, короче, цхьа хуьлу цхьа даржехь вара аьлла, и обычно хӀинца Ӏедало муха до, цхьа капек ерг, дарж верг, улле воккхуш ерг, гергара верг, я связь верг, иштта доцуша, чисто по справедливости, если всё это. Хьуна и нийса ца хета? Хета дера, суна чисто по справедливости, по морали, по человечности, суна кху дуьнен чохь долу къаьмнаш дуй, царна юкъахь равенство ю аьлла хета. Амма по-шариатски, по-бандитски, по-къурайшитски Къурайш бу полностью массарна тӀедилла. И кхин цхьа хӀума ду. Не у себя в пустыне, не у себя в пустыне, просто там, где они есть. Къурайшиты над другими, там, туда-сюда, шайн лаахь вовшах тӀехула, короче. ТӀех-тӀехула бовла, тӀех-тӀехула дӀахӀитта шайн луург де, короче, шайн хӀу халифат дӀахӀоттае. А когда ты в целом вообще говоришь, в мире, если только двое останется, хӀунда аьлла къурайшит, то тогда такого къурайшита коренными зубами отсылаем назад. Потому что ахь ма бахара, нийсо, бакъо, нийсо, бакъо езаш ву бохуш хӀоьттуш ма ву, ву дера, нийсо, бакъо еза, цундела в соответствии с этим бандитский, хӀуй, шарикатский, хӀуй, цхьа бакъо ю бохуш йолу и движение ши. ИбрахӀим, ИбрахӀим, харцо еш нохчийн руководитель веза хьуна или нийсо еш къурайшит веза хьуна? Нохчийн руководитель мила хуьлу хаьий хьуна? Нохчий шаьш хаьржинарг шайн. Ну, и харцо еш. Без разницы, оцу нохчийн къомо шайна хаьржинарг вуй, иза ву-кх царна везарг. Вай тӀаккха вай 90%. А хьан шарикат вуй, хьан шарикат вуй, цо къурайшит хӀоттаве баха. ХӀан-хӀа. ТӀе таӀаелла кхузара. Шайн шарикат. Вай, ИбрахӀим, Кхин цхьа хӀума ма дай, и керстачарна хьалха, и керст Ӏарбо хьалха ваккха везаш ву ма бахий цара, иза ма бахий цара, бахий? Нийса кхеттий оцу? Керст нахана юкъахьа главный шаьш ду баха, бусулба нахана юкъахьа главный шаьш ду баха. Вот, иза ма ду цигахь. То есть, кефирш буй, кефиршин юкъахьа курайшит как бы тӀехула ву главный. Бусулба нахана юкъахьа курайшит ву главный, бусулба курайшит. Короче, добровольный шнир хул баха, добровольный шнир. Да, хӀинца хьажал, нохчийн къам дуй, цо шен лаахь къурайшит хоржуш, понимаешь? Цхьа нормально адам ду аьлла хетий цунна? Нормально, нийсо еш, кхидеш. Хьан вел о метте эцциг дӀа а хӀоттий, полностью тхан менеджер хила, короче, тхан куьйгалхо, налог шайга лур ю, короче, оккхузахьа пхи шарахь рулить дийр ду аьлла. Оцу нохчийн къомо хӀоттий, бакъахь хетий царна, къурайшит валахь, Африкера хьавалинарг валахь, шен нагахь санна цу къоман дика хетахь. Амма шарикато, хьуна лаахь а, ца лаахь а, къам хӀума а яц, тхан курайшит дӀахӀоттаве баха. И санна волчун коренными зубами дӀалуш ду тӀера тӀаккха. ИбрахӀим, юриспруденция ю цигахь, наша, это вопрос цхьана государстве шариат дӀахӀоттийна. Иштта не бывает, бывает общий, шире шариат, то есть ерриге уммат цхьаьна а кхетта. Хьо дуьнен тӀехь цхьана шариат долуш меттиг юьйцур яра я? Цхьа а яц, цхьа а яц. Хьажи мурдаш, хьажи мурдаш. 1400 лет дӀадаьлла даьлли. А хӀун шариат юьйцу? А хӀун юьйцу иза? Хьо шариат пачхьалкхе Ӏаш вуй хьо? Шариат. Хьай Дамаске ван, собре Дамаске ру бар, хьай Дамаске О, Дамаске, цигахь хӀоттий, Дамаске вай. А хӀун дуьйцу хьайна? Хьай Дамаске хӀоттий я? Контент, я шун со контент. Хьовсал, шариат, значит, это законы всех стран, да, как бы? Ибрахим, если что, 42-й сура догӀуни, Шура дуй, 42-я сура, 195-й аят. Что в раю будут говорить на арабском языке. Собар де, и чӀогӀа важно ду, 40, сура номер хӀун ю? 42 сура, 195-й аят. Так, сура. В раю на арабском. Сура 42, аят 195. 42, 195. Бисмиллах. Вассалат. Так, и хӀун ду? Мича дагӀна Къуръан? Ай, ма нах яц шу, я ма ле. Просто цара дӀалечкъош дерг дац. Дерьмо собачье ю-кх, ша йолу гебнукеш, иштта полностью хьан тӀе йирзина йохкуш ю-кх хьуна кхуза. ХӀинца представь, и обычный Къуръан ру дац, цу чуьра дӀалечкъина ду-кх цара, кхетий, Google чу хьан ца хуучу. Дела вайна, хьан карура. Да, и хӀумаш до цара. Дуьххьара деш дац, до цара и хӀумаш. ТӀе болу гӀазкхий дуй. А как ещё? Завоевать землю. Борза, цхьа хаттар дара сан хьоьга. По-братски, алеза. И Хафса, и хьенан цӀарах ду и Къуръан? Хафса, дац? Дезар аьлла бакъдерг, хьенан цӀарах ду и Хафса? Сура 42, 195 аят хуьлуш а дац цу. Шура 195 аят дац. Отменённый ду я хӀун ду? Къайладаьлла. Хьажи мурдаш ду бакъду ялсамалехь. Жандармаш санна дуй? А, хӀун дуьйцу, Ибрахим, серьёзно, что ли? Сабадин, аса хӀинца кега яхьуна и движение. Ничего себе. Так. А, у меня есть ещё один вопрос. Нийса дац хьуна, хӀума нийса дац хьуна цигахь. Сура 42, 195 аят, цу чохь долчух тера дац хьуна вообще. Это как сура 115. Вертин хӀун карийна чохь, как он нашёл эту? Где ты нашёл верт? ХӀинца хьалха вахана иза. Так. Дера, вайх кхузахь имамаш хуьлуш ма лаьтта, полностью, любой къурайшитан пар дӀатотур йолуш. И кхин цхьа хӀума а ду, и пайхамар, Салахь Межидов вара хьаста телевизор чохь, и Хьажи Бану ХӀашим тайпана ву бохуш, цуьнан хӀума хаьий хьуна? Иза шуьнаг ву, борз. Мича ваха и? ДӀаара ма ваьлла иза. Араваьлла бакъо. Ваьлла, ара ма вели, дац. Ой, кхер тайпан. А, хьан чу ву, шу хьан чу ву, Алла реза хуьлда. Хьажа, иза шу, как бы, цӀийнах ву. Алло, со хезий? Со хезаш вац? Хьажи Бану ХӀашим ву боху, ну, Салахь Межидовс хьаста къамел деш вара кхин телевизор чохь. Соьгахь ю-кх цуьнан ролик. И хаьий хьуна цуьнан хӀума? Ца кхийтира хьуна со юха ала. Хьажи вуй, иза Бану ХӀашим тайпана ву боху Салахь Межидовс. Цуьнан хӀума хаьий хьуна? А, ца хаьа хьуна суна, и до пайхамаре хьатта, и ву хьуна цуьнан следователь. Между прочим, суна дукха хан ю цу вай олуш хеза. Суна ша ролик ю-кх цуьнан. А, хӀинца дукха яц цо иза аьлла. Дукха, ну, относительно дукха яц. Короче, хьажа Бану. А, Къурайшийн хьашамийча. Признавать веш вац и шайн тайпана. Устаз, устаз боху ду ма хьой. Просто устаз дош ду кхайша. Сабурне, шу цӀийнах вац, вац? Суна ца хаьа, ца хаьа суна. Юха ала, и сура хӀу дара, Хьажа, и, например, хьан цӀий дац, и цхьа жима суна иштта доьттича, со уже как бы чо бел хуьлуш ву-кх вуй. Ши чо балош ву йо? И хӀума дуй чу тайпа. Къурайши цӀийн мегаш дац. А, хӀун дуьйцу, иштта ма ала. Садин, и сура хӀун яра, и 152 дара. Хьан и хӀун ю, группа крови хӀун ю хьан борз? Мила кеттуна дина, цхьа дӀа ма ца догӀу, чӀогӀа защищать веш ву, кхо и борз. Яр чӀогӀа. Вана, эх, борз, хьо Къурайш цӀийнах-м вац те. Ву де. Валла, била, чӀогӀа защищать мо, кхо и. Алло. Хьо как донор использовать ван везар ву кхуза. Ай, мила ву, а, Ибрахим? Ай, мила ву, а? Сабур де иштта. Да. ХӀара мила ву, а? Дуьххьара жихӀадехь. Сан редкий цӀий ду. Собар де, ваша, собар де. Дуьххьара жихӀад милуг дара, объяснить дела, дуьххьара жихӀад милуг дара шу. До, вино дац, запретить делли, жихӀадехь беллаш бац, под алкоголь, и ву хӀара. Иза мал магийна ду. Шаркъ даьккхинчу ханна, зударш баккхийчу, да, гӀажнаш яц. Ва ма ятта, и дац цо дуьйцу, зударий. Дац цо дуьйцу. Ахьа, Къурайши. Церни гару хьо. Делан къинхетамца, оцу шу гӀажан кӀелам ца кхечи со, сайн маьрша ваьхха со, шу шаркъа а гина суна, расстрелаш а гина суна, баккхий зударшна, массарна а ду хьуна, гӀажнаш яц гина суна, чулаьлхаш гина суна, Делахь кхин заводаш, егге мел йолу хӀума мохк вахьабиллина, халакбина, Ӏачхьана бан болх бац, тӀеда ахча дац, бензин духуш, хӀу ю, конденс уьш шайн каяьчча нах хьойда-бойда лелачу ханна, соьгахь герз ду, вахьдилла, бохуш суна чу. Эс борзег, сан справедливость доккха хатта бохуш, яздинера соьга. И халиф хӀоттийча, справедливость мичахь ю цигахь, и халиф хӀоттош, примерно, цу хьан букъ бала гӀаж етташ елахь, и голубой валахь даже, да, цунна дуьхьал вала йиш яц-кх, да? И справедливость мичахь гина хьуна цигахь? Не, не, то что, вай бала бац и мила валахь. Цигахь муха ду хаьий хьуна? Почему-то сказано. ХӀунда аьлча халиф хьан деши олу делахь, Аллахьан хьалха жоп луш ву, и хьуна хьалха вообще жоп луш вац. Аллах ша хаьржина бу ма боху. Аллахо муха хьо, хӀун дуьйцу? Шурано хоржуш вац и, шурано хоржуш вац и. Къурайшиташ муьлш бу? Далла гергахь муьлш бу уьш? Уьш шайн цӀахь а безаш бу-кх уьш, суна оьшуш бац уьш, суна ни хрена бац уьш, суна вообще цхьа а ни хрена бац уьш. Вай, хьажа, и ма ду. Сразу уьш суна ни хрена бац уьш. Вай берш баьхна бу. Боьха мел дерг. Борз, вай берш. Борз, борз. Вай берш баьхна буй уьш? Ну, со, например. Хо оьлуш болуш дерг ду уьш. Со ву. Со бершца тӀаьхье баьхна. Хьажа, 5, 5, 1, 5. Хьажа, хӀинца хьо Дала, хьо харжа йиш ю. Хьо Дамаске дуьйна хьа а даьхкина суна, Дала хӀун аьлла бохуш, къамел деш ву хьо, вуй? Биччи зам. Боху, Дала харжа йиш ю, ба. Особо таг веза хьуна, вахьтаӀ таг веза хьуна, хьайна хьалхара. Хьайн хьекъал делча, борза, хьайна хьекъал, Дала хьекъал делла, кхетам белла, корта, куьг, мар, лергаш, бага, мотт, куьйгаш, почкаш, кечамаш, мел хӀума хьайна дӀаелча, ай, хьо, знаешь, лай амал йолуш ву-кх. Лай амал ю-кх хьан, дух яц ван. У тебя, в тебе нету духа. Ты должен всегда подложиться под кого-то. Ты ищешь того, под кем мне подложиться. Хьо боьрша хила, хьай, май аьлла, хьо Дала кхоьллича. Хьан дукха хьажа, хьажа, хьажа. Ма керча, нахана кӀел ма керча. И бахула. Къурайши цӀийнах вуй, со хӀун аьлла динарг вуй ма баха? Уьш Ӏарбой бу. Шайн къам ду церан, вай цаьрга хӀумма а ца боху, Дала иштта кхоьллина къам ду гӀамаршкахь, а вай ломашкахь кхоьллина къам ду, нохчийн къам аьлла. Вай шовданаш хилла, вай хиш хилла. Интересно, хӀун ду хаьий хьуна, хьажа, нохчий цхьанна къам юкъе бахана, шу къам хӀумма а яц, шу хӀун а дина яц, тхан шариӀат ду, тхан мотт уггар беза бу, тхан тайпана нах, тхан къомах нах уггар беза бу бохуша. Иштта и хӀумаш лелош цӀе цхьанна хезай шуна? Хьа боху и, хьа боху и. Хьа боху и? Иза къурайшийча боху, например. Хьо хьажа. Аллах шайн дош дӀахӀоттий боху. То есть божественный закон требует. Это не только нас касается, это всего мира касается. Вот дерриг дуьнен тӀехь. И шариӀат дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа справедливость хир яц кху дуьнен тӀехь. Равноправие хир яц. Справедливость зударий насиловать беш, лайш лелабеш, ши чо бахкош, иштта ю. Ва хьо ши чу яле ма ца боху. ТӀедиллина дуй? Пайхамарс ма яле. Тахана. Тахана ца боху. Но кхана хьо оцу тӀе валош ву, тахана ву хьан доьзал. Бусалба махкашкахь ялуш ма ю иза. Ну, хьан чохь болчара ялур ю? Хьан гергара нах ма бу? Ялур ю дера, ас сай Ӏедалал, сай къоман культурел лекхара шариӀат хӀоттадой ас, тӀаккха ялур ю дера. А муха ялур ю цо? Иштта ялур ю-кх иза, сайниг дуй, сайниг деза хеташ ца хуьлу суна сайн дайша хьакховдинарг. Сай, короче, доьзалшна ас Ӏама ца дой, шичой, мехчой, шаьббаш чоьхьара бу. Цхьа вовшах кӀи марзо хиларий, вовшах иштта хьаийна хиларий. Иштта ас цхьа Ӏама дой, хийралла яржой ас царна юкъахь. ТӀаккха аса по шариату царна юкъахьа вовшах байла бан йиш йолуш. И дерьмо юй, иза яржо аса царна юкъахь, понимаешь? ДӀаваха кӀадвелли со. Со мила ву ма хаьа. Ца хаьа хьуна. Вон ца хаьа, дӀавала доху дика хаьа, со мила ву. Ца хаьа суна. Со цхьа жима контент еш вара вочу. Брат, цхьа ала сога. Мне кажется, тебе надо побыстрее сдать тест и получить свой золотой домик от Кадырова. С такими знаниями о шариате, с такими знаниями о хадисах, короче, чего интересный контент, ну, нахуй, чё? ХӀинцалц цӀа ца йина. Слабый ю сознание, что? Дела яц хьуна, дика ю хьан, тоъа. Я бы мог прочитать некоторые хадисы, но вам это не понравится. Ну, ты можешь прочитать без проблем. Алла реза хуьлда хьуна. Иштта хьадисаш дӀа а лаьцна Ӏаш ву. Маршо, маршо ю хьуна. Спокойно. Желательно сахьихь иштта хилча дика дара иза, но бакъдерг дийцича. ХӀокхеран хӀун до хьуна аьлча, и недостоверный дуй. ХӀа, и недостоверный ду бохуш, дӀа ца доху цара и хьадисаш, понимаешь? ТӀаккха аккуратно гарза уллу. ХӀинца го, пока я сейчас не, вот сейчас в эфире, пока я не начал ковырять, всё это время я думал, что язык арабский — это язык рая. Потому что через все унитазы, через все микроволновки, через все фены, утюги и чайники, со всех дыр как раз это и звучало. Со всех учёных дыр, всех дыр, короче, учёные, дыр, дыраш ю постоянно хьаекаш волу. Халид Фулейч включая, которого я щас специально здесь покажу. А щас я, когда начал это ковырять, там иштта расходится мнение, бохуш, вот такое. Кхета, иза хӀунда ду? Кхара и исключить дина ши, и недостоверно ду бохуш, ши дӀа ца доху. То есть они специально остаются. Они остаются для того, чтобы разный контингент был. То есть все, чтобы сферы занять, всю нишу, короче, заполнить. И такой вариант, и такой, кому подходит это. ХӀинца нохчашна постоянно дуьйцуш долу хьадисаш, хӀун хьадисаш ду, цхьа хӀунда турпал Ӏела, иштта двойной сальто еш, буй тухуш, короче, койнаш, короче, цхьана оьгӀаз вахана хьавогӀуш. Ша цига дӀакхаьчча шена тӀехь койнаш дац. Представь, койнаш дуй, уьш шен букъа тӀехь тасаделла, шен белшах тасаделла, иштта хьадахьаш дуй, ца хиъна турпал Ӏелина, короче. Оццул оьгӀаз вахана цхьана. Оццул могуш, оццул, короче, оццул онда саг хилла и бохуш, нохчашна дийцина хьадисаш ду уьш, понимаешь? Шиитский ду и, шиитский. И ду-кх иза, шиитский дац иза, это просто чисто чеченский вариант, то есть вайна гарза уллуш чу тоьхна. То есть вот эти все хадисы, там есть хадис, который какой-то Абу Бакр спросил у своей дочки, у Айши, что за сунна, которую пророк делал, то, что я не знаю. Она ему говорит, он ходил на базар, и там был какой-то бедняк, он его кормил. ХӀара дӀа а вахана, и кормить ван волу. Ну, представь, и ву цхьа вообще цхьа аз чӀагӀдина, цхьа крутой аз дина, доьшуш верг вац хьадисаш. И хьадоьшуш ву, и хьадисаш, цхьа нежный голос дина. Цига дӀа а вахана, короче, хӀокхо цунна кормить ван волу, вара слепой хилла. Ты не тот, кто меня кормил, аьлла вукхо. ТӀаккха хӀокхо аьлла, короче, иштта. Как ты узнал? Вукхо чӀогӀа нежно кормить вора ша, короче. А этот оказался слепец, бедняк, евреем, жуьгти постоянно боьхуш вай, который всегда ругал пророка. Представь, ходил на базаре, ругал пророка перед его смертью уже, скажем так, в халифате. Уже, скажем так, в халифате укрепившемся. Ходил и поносил пророка, представь себе. В месте, где, да, где ему бошку не оторвали, ничего не сделали. Уже тупняк, уже тупняк, и гуш ма ду иза. И тут, короче, он его начал кормить, и когда сказал, что ты знаешь, что тот, кто тебя кормил, Ахь, короче, хьо луьйш волу пророк ву аьлла, важа юха велла а вилла, иман диллина ву хӀокхо, дац? И прям такой душераздирающий хьадис, ты его слушаешь, вай, и сан ма чӀогӀа хаза, ма чӀогӀа велла цо сан, ма чӀогӀа велла дог догӀу сан бохуш. Ты его слушаешь, а потом смотришь, а кегича, он вообще недостоверный. А его читает мудила, короче, который все хадисы зачитывает, ца хазга, ца плачущий аз дина, дац? Иштта уллуш ю и гарз нохчашна, и ала валс. Технично. Мис ба? Аса хьадис аьлча, мел дукха ду гӀаланаш. А? Хьадийцал, хьадис, хьадийцал. Ахь доьший? Хьайийцал, номер. 1339. Сахьихь Бухари. Бухари ву. Бисмиллах. Он же 639, он же 1339. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «В своё время ангел смерти был послан к Мусе». И дуй? Дон, дон. Мир им обоим, но когда он явился к нему, Муса ударил его и выбил ему глаз. Тогда ангел вернулся к своему Господу и сказал: «Ты послал меня к рабу, который не желает смерти». Аллах вернул ему глаз и велел: «Возвращайся и скажи, чтобы он положил руку на спину быку, ибо он проживёт ещё столько лет, сколько волосков накроет его рука». Когда ангел выполнил всё, что ему было велено, Муса сказал: «О Господь мой, а что потом?» Он ответил: «Потом смерть». Муса сказал: «Тогда пусть это случится сейчас». И попросил Аллаха приблизить его к святой земле на расстоянии броска камня. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «И если бы я был там, то обязательно показал бы вам его могилу, которая находится у дороги рядом с Красным холмом». Кхузахь хӀун дан деза, велха веза или приход ло еза? Ну, хьо муха кхийти цунах ала? Со, короче, дика со, цхьа мораль хӀума иштта ца го суна цу чу. И сахьихь дуй ма хаьа хьуна? Ду, ду. То есть Муса Сахьихь аль-Бухари. Йиъ книга ю кхузахь, йиъ. Представь, да? Сахьихь аль-Бухари, один из шести основных суннитских сборников. ИбрахӀим, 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 хьоьгийта лаьа суна ИбрахӀим, интерпретация яц. Ша бехк ма билла, ша чӀогӀа Абсолютно цу чохь, да, маршалла, цхьа а смысл ца го суна цу чохь, абсолютно. Никакого смысла я не вижу. Единственное, там, Аллах, ну, то, что Аллах меняет его, хьожалш, короче, как сначала отодвигает, потом он говорит: «Нет, ща хӀинца сразу оторвать ве», олу. Да, сразу оторвать веш ву цо. Билал, салам алейкум. Нисвалийша яхна. Хьо кхийтирий оцу хьадисах? Со и хьадис ца кхеташ, уже цхьа ши-кхо шо ду. Никак не могу понять, в чём суть, в чём мораль. Юха дийца, Ибрахим, как это было? Ещё раз, пожалуйста, просим. А оцунах, Ибн Маймунах, тӀулгаш, обезьянин тӀулгаш диттинарг, цунах кхетий хьо, Борз? А, ца кхета. Кхета, знаешь, как кхета? Кхета, кхета, но это не рациональный хӀума дац. Если цхьа ойла йича, рациональный хӀума дац, кхин дац, обезьяны же не женятся, как бы нету у них такого, чтоб судили там самку или самец, или мила говоришь, короче. Ну, зина дина аьлла, кхо. Не, и вообще даже цара зина деш хилча, хьо вообще лар тӀехь вуй дӀа а хӀоьттина, обезьянан тӀехь повторять деш, тӀулгаш дечу. Не, иштта дац, цигахь муха ду, а? Цигахь Аллах внушить на цигахь момент, а? Оцу маьждиг чуьра цхьаъ хьала а гӀаьттина, ша вукху чун дуьхьа. Это не говорит о том, что у обезьян у всех это есть. Свободный, свободный. И внушить дина аьлла, это где сказано внушить дина? Это уже ты сам как бы должен додумать, да? IQ лакхарла яла. Ну, Муха аьлла? Айджул. Ибрахим, айджул. И цхьа чу уьш йолу цхьа хӀума. ХӀа, хӀа, чёрная дыра, да? Ничего себе. Понял. И ши хаттар ду сан цигахь кхолладала, и цхьаъ, и обезьянаш дерг ду сан, и мах бинарг, и обезьянаш мила ву, и хьенан зуда ю хаьа дац. Собар де. И важа Муса вацара, Муса. Собар де, Муса вацара, Борз. Мусас иза маликан буй тоьхна, и бӀаьрг баккхар, и положение интересно ю-кх суна, дац? Вот, вот, суна ю-кх интересно. И вот и муха нисделла те, бӀаьрг баккхар цо буй тоьхна. И са эца. Ангела, короче, бӀаьрг буй битта. Ха, и ма боьха стаг хилла, просто и алий соьга. И бадаг дийча даже дицделлара суна. Уж и бӀаьрг просто волноваться деш, и дуьйцу. Хьаваш, вот и биллин вукхо, и бӀаьрг цунна, Ибрахим. Хетий? ДӀадахка мила. Толкователь вуй кху чохь, а, дика хууш. Я толкование, и суна. Песок юкъа лахалех. Песок юкъа карийча. Бомс, лабаран тӀа буй сан буй тӀа гӀамат сон цо сон, да? 516, и IQ ю, а, ю, IQ чу ушег. Ну, и хир кари, хӀу эла, он шин бӀаьрг юкъе буй тӀа, бӀаьрг, и красный, и красный, и ламбат, и мича бу, Ибрахим, и красный борз, и красный гора мича бу, бо? Дела, и кхузахь цхьа а вуй Ӏарб-махкара. Это аллегория. БӀаьрг тухуран бу эша. Аллегория. Аллегория. Аллегория яц, цунна бӀаьрг баккха маликан бу тӀом тоьхна цо цунна, и водина цо. Дела, цигахь оьгӀаз вала, дика дийцича, маликаш уже чу беъча. И уже голливудский. И Чан Джеки, и малик, да, иштта примерно дӀадаа йиш йолуш ду и царна, оцарна каннибалшна кера дахча. Да, не, буду хеш. Хьовсийша, Аллах къинтӀера волийла цунна иштта. Велан. 100%. 100%. Бежнаш бехк ма билла, бежнаш цӀоки хьалаьцча, цхьа кӀура, и цигахь смысл ю. Прям хьадис хилла, Бухари хьадис хилла. Прямой текст, я. И, хьажа, цхьана секундан собар дела. Хьажла, цхьана секундан собар дела, цхьана секундан. Верта. ХӀинцалц уверенно вара, точно, и массанхьа достоверно, иштта Ӏарбо мотт ялсамани чохь хир бу туда-сюда. Бакъдерг аьлла. Да, да. ХӀинца и кега даха волавалале, уверенно вара. ХӀинца представь, и кега дала волавалале, хӀинца со и кега дан волавалале, со уверенно ву, потому что хӀара ша йолу петух в халатах вий, массо а хӀара ахлю сунна, Халид Фулейч, ас хӀинца Халид Фулейч хьагойту шуна укх чохь. Цара массара изо всех, короче, утюгов и фенов. ХӀа? Цара из всех утюгов и фенов хьадуьйцуш ду шуна иза, дац? То есть настолько уверенно хилла-кх со и хьадисашкахь и хилар, и шадерг. А хӀинца кего долийча, представь, цундела латтош ду цара и разные, и цхьа левый хьадисаш, и кхетий хьо, ша йолу полностью разные версиши. Ибрахим, ас сих-сиха, иншаллах, чу а волуш, иман чӀагӀдийр ду шу. Аллах. И Ӏалам борза, и Хафса хӀунда дича, эр даре хааларх суна. Хафса юй, Навса? Хафса юй цхьа. И до, Дури, Варша, Хафса ду кхин вай иштта, гондахь лелош и. Хафса хӀунда дича цӀе хӀоьлла хета хьуна. А, Къуръан. И чу я интерпретация Къуръана. Ну, и диалект. Да, Хафса аьлла ду-кх цуьнан название. Къуръан Хафса ду, Дури ду, Варша ду иштта. Ерш ю-кх церан. Хафса хӀунда ду цуьнан цӀе? Меттиг ю. Не, хьажан чу вале гур, но Хафса уьш меттиг. Аш вац цунах чӀогӀа ала? Хафса уьш меттиг ю. Территори, йолу территори долу къоме хьаьжжина. Иштта ю царна. Цигахь смысл цхьаъ ю, в общем, диалект ю-кх. ХӀинца примерно ахь бепиг олу или кхаллар олу. Ара ма и Хафса яц, пророке зуда яра, Ӏумара йоӀ яра, дика жигара хьийзаш яра, дика Ӏамош яра бохуш, иштта хьаюьйш, цуьнан цӀарах арадаьккхина ду, цуьнан цӀарах ду боху цара ма. Именно Хафса дуьйцу ахь или муьлхарг дуьйцу ахь? Да, да, дуьйцу, нийса боху. ХӀинца хӀокху цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ вара со, хӀокху хьовсийша. Хьуна ца хаьа хьуна, по-моему, даже это не от этого зависит. Вай тӀаьхьакхуьур Умра хӀунда олу, Умра хӀунда олу вай? Мухьаммад ца олу, Ӏайша ца олу, Умра олу вай. Я Абу Бакр ца олу. Умра хӀунда олу вай? Умрат. Ӏумар. Умрат, ахьа олу. Хьусанчара олу нохчаша. Бошо Умра олу. Умар вуй, Умра. Вот, да, да. Бакъдерг, со цхьайолу ритуалаш цигахь дӀа ма йиллиний, при жизни хӀара дай вай, хӀара дай вай бохуш. ИбрахӀиматин ламаз дай вай, хӀокху Хажар едделчохь дой даллийла вай бохуш. Цо церан хьадисашкахь хьадуьйцуш ма дай цара, церан писание. Вай хилла дац цу хенахь, яздинарг доьшуш ду вай. Цо дина ду, тӀаккха цуьнан цӀе ю Умра аьлла. Хьаьж хьаьж ду, а Умра Умри цӀарах ю. Къуръан Хафса, Умри йоӀ Хафси цӀарах ду. ХӀунда аьлча Абу Бакр веллачул тӀаьхьа имам висний цигахь 12 шарахь сакъера кхий цо. 12 лет, цуьнан карахь хилла ша дерриг ю ма. Да, да. Ну вот смотри, хӀинца суна хьагойтуш долу хӀара движение. Респект. Сахих Муслим. ТӀаккха Джами Собар дела. Тирмиз. Хьайн хала дац, собар дела, ца юм марс. ХӀара Халид Фулейч вац? Халид Фулейч дуьйцу ладогӀалаш, дӀахозуьйту. Насчёт обитателей рая. Хеш вуй со? Хеш ву, хеш ву. Ву. Хеш ву. Утверждение о том, что обитатели рая будут говорить на языке Корана. Таким образом, мы говорим, да, правильным является утверждение о том, что обитатели рая будут говорить на языке Корана. А язык Корана — это арабский язык. Это лучший язык, потому что Аллах возвысил Коран над остальными небесными писаниями. И Аллах сделал его предводителем всех предыдущих писаний. Иза Халид Фулайдж вац, ахлу сунна вал джамаӀа, мопед шахид бахари оцу. И движение юкъахь волу Халид Фулайдж тӀе а тевжина, как бы, ялсамани чохь Къуръан хир ду, Къуръанан мотт, короче, Ӏарбо мотт бу иштта. Таким образом, в раю будет арабский язык. Хотя ты, когда сейчас начинаешь ковырять хадисы, там прямого такого хадиса, что арабский язык будет там, ты не находишь. А хьуна бу аьлла хетарий бала? Ты не знал, что ли? Я просто хадис, сам достоверность хадиса не проверял, как вот сейчас я начал искать, а просто хӀара разные ахлу суьйли яц уьш. Ша йолу хӀара Ӏелам нах ю бохуш. Ибрахим, хьадеш вала а хӀодина, аналогично вывод дина, если пророк араб, то есть и писание на арабском, и, в общем, и язык, соответственно, должен быть арабский. И дуьа дина. Не, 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 там, смотри, собур де, собур де, собур де. Там, смотри, там я почему такой вывод делаю? Из-за того, что из всех унитазов звучит это, от исламских вот этих шейхов, богословов, и есть хадис, где так сказано, то есть где пророк говорит, что я араб, Коран арабский, и рай будет на арабском. Но, оказывается, этот хадис, когда ты его внизу начинаешь ковырять, там сказано, что это не бухаривский, во-первых, Бухари, шадик сахих ма дуй, Бухари, Муслим. Данный хадис, он не бухаривский. И хотя его передаёт двоюродный брат пророка Ибн Аббас. Но, короче, некоторые считают, как бы, что он неплохой, а вот некоторые там говорят, что он выдуманный. Вот такая ситуация. Даиф. Цигахь цепочки. Недостоверно. Проблема цепочки цигахь. Цепочки. То есть из каждого... Давайте я вам расскажу начало всего. Можно? Это то, что я сказал, две первые фразы, вот это правда, а остальное, там, третья фраза, это неправда. Это даиф. То есть создано уже, добавлено от себя. Окей. Добавлено дукха дара цигахь догӀун. Через 200 чем-то лет ван там язин го рухваьккхаш дой, лоьхуш до. Тема дай, квартиз болбайча дай. В то время уж дукха дӀасабевлла бу. Не, не, дело в том, что мы эту тему мы чётко можем обсуждать, да, что когда через 200 лет то, что Бухари только через 220-30 лет существовал после пророка, что там вообще и этого Бухари записали только в 12 веке, сейчас, по-моему, в 12, да, и записал его Багдади. То есть только там его первый источник по факту появляется, который существует от вот этого Багдади в 12 веке. До этого вообще там как бы пустота полная. Это мы можем с логической точки зрения рассуждать. Но когда мы говорим о религиозных предписаниях, то там мы бы должны чётко ссылаться на аят. Если не коранит человек, то тафсир там должен ещё приводиться. И когда мы говорим про хадисы, мы их говорим только достоверные, либо сахих, хотя бы натянутый хасан, хороший. Даже хасан соьга хаьттича, как бы, иза дийца а ца оьшу кху чохь, сахих хьадийцачарна дуьйла. То есть, цундела, с точки зрения религии, с точки зрения, как бы, цуьнан бухарг хьо хьаьжна, мы сейчас, как вы видите, не нашли, что арабский язык, он как бы язык рая. Поэтому та кхузахь оспаривать Это, Ибрахим. Оспаривать двое дийр дац. Остальные, всё остальное, то, что сахих, вот это вот мы можем чётко как бы утверждать. А вообще, если мы за здравый смысл берёмся, то, конечно, мы всё это понимаем, что 600 тысяч хадисов, которые собрал Бухари и выкинул из них больше 98%, то есть каждый сотня хадис дуй, цу юкъера 98 мусорник чу дӀакхуьйсина цо. Пайдан ца хетта-кх и цунна почему-то. И цунах хӀинца теша дезаш ду-кх вай, Бухарин нийса хетта ца хетта. Вот такая у нас как бы пирожок получается. А и ШафиӀ мила ву, ИбрахӀим, ШафиӀ? Цун мазхӀаб тӀехь ма ду тахана. Цун мазхӀаб тӀехь ду-кх вай. Хьажа хӀара и игиловец чу ма ваьлла кху чу, Коран аьлла цӀе тиллина. Саламу Ӏалайкум. ИГИЛ ву. Саламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Микрофон, please, включить. Салам. Please. Ахи, Коран, микрофон, пожалуйста, включить. У вас там игиловский знак. Субханаллах. Какой же вы моджахед дерзкий. Ибрахим, отчасти то, что ты сказал насчёт Бухари, Муслима. Видимо, конечно, собрана юриспруденция, конечно, исламская говорит о том, что сахих — это сахих, но всё-таки же я в некоторых аспектах с тобой согласен, отчасти. Мурдо, олсуна мурдо, когда Коран противоречит хадисам или хадисы противоречат. Не, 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 хьажал, это не нам с тобой решать. То есть ислам, весь исламский мир со всеми по 100 лет, по 70 лет, по 200 лет, Ӏеламнаха деша деш, акхар цӀе деш, ма дийцара, по 70 лет деш, пофигу ду-кх вайн. И шадолу и деша деш, шадолу хӀума проверить дина, ца проверить дина, только на эти источники мы здесь ссылаемся. Остальные даифы, мунзиля, там, туда-сюда, это нам не интересно. Всё. Цу тӀехь вай чекхдела, цундела мы здесь и сейчас, в данный момент, насчёт арабского языка в раю, несмотря на то, что Халид Фулейч сейчас нам наиб сделал, мы его как бы не принимаем, потому что там мы не находим сахиховство его. Всё. Цхьа хатта мега аса, Къуръан яздинчу. Салам алейкум, ахи. Къуръан дуьйцуш вуй хьо? Цхьа хаттар дара сан. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعارض الحديث. Иштта аьлча вистхир вацара те цхьа хаза? Саламу алейкум. Шен микрофон лато ца хаьа техьа цунна. Цунна хатта валларх со как раз. Хьан микрофон тӀе а таӀийна, хьала а латийна, хьо вист ца хуьлу, Аллахь реза хуьлда. Микрофон хьала а латийна, вист хилахь, Коран. Коран, салам алейкум. Вы можете говорить. Включите только для этого Коран. Даю вам установку. ИбрахӀим, ахь цхьа иштта ца олуш. Кхузахь цхьа с иронией, может, дашь людям поговорить тоже? Всё, всё. Каюсь. Может, это старик, может, это больной человек, может, аккуратно он подойдёт, ничего страшного. Ну, дело в том, что сама вот эта символика игиловская, она, я просто предупреждаю, например, в Австрии можно за это получить штраф 4000 евро за использование символику ИГИЛа. Плюс вот этот клиент, носитель этого дела, он полностью на карандаш присядет. На пику, да, пик. ТикТок жуьгташ хьаэца боху дуй. Да, щас они сюда лезут, полностью. Везде. Цундела вай кхуза жуьгташна тӀе хьадехки-кх шалом аьлла. Со цхьа хӀума дийца, вот эту тему даже, может быть, переименуется. Смотрите, вначале яц. Короче, суна дукха жимчохь муха хези хӀара система, ас хьайохьуш ерг. Был Аллах, но его никто не... Собарне, собарне, хьо хӀинца мила воцуш, манхаьч хӀу ю хьан хьаяхьаш? Я даже не знаю, что я несу. Сайн нохчалла ю ас хьайохьуш ерг. Да, да, борзый. Сайн нохчалла ю ас хьайохьуш. Хьан манхаьч аьлла со. И чувуш, яцара аьлла. Ну, сайн дийцинарш ду и, что И ю манхаьч цунниг. Да, вистхула, вистхула. И манхаьч, и IQ мергӀол чу уш я гюн. IQ. Вел, хьан манхаьч, вел шуна, IQ. Белая дорога. Снежная дорога олу цунах. Ну, понятно. В общем, и начало ца хууш верг вац, цо цкъа а лартӀехь къамел дийр дац. Эфире хьала а вер ву, Къуръан дуур ду цо, и ша дерриге вай дойур ду цо, кортош тӀера дохур ду, нохчийн къам доцург, любой къам хьаькхна дӀадоккхур ду цо, шен хирг дӀадийр ду цо. Кхетий? Есть кураниты, есть мухаддисты, есть сунниты, есть шииты, есть всякие, да, вот это и пошло. Собарне, мухаддисаш муьлш ю? Мел ю уьш, 72 ю уьш, а? Ой, цӀен Мухьаммадин салават. Да, да, есть, всё, салаваташ дохкуш баьнна. Ӏаш бац. Ничего они не признают, только... И мухаддисаш салаваташ дохкуш берш бу буй? Кхин цхьа а хӀума а ца деш. Бу, бу. Да, всё. Каждый день. Ассаламу алейкум. 515-й хьо дешна ву йо? Салават ду. 560, 515-й хьо дешна ву йо? Дешна вац, ма дийцалахь, ца хуур ву. Машара, мича, хӀу ю аш? Мича дешна ву? И сан дайш, нанош, иштта Ӏамийна-кх цо, иштта хьуьжарехь. Сан да-нана дуй цо. Ӏилма долуш ву хьуна, Далла Ӏилма долуш ву шуна. Сан да-нанас иштта хьуьжарехь. Макъам, макъам хӀу ю хьан? Нохчалла ю, нохчалла. Ша дерг нохчалла ду. Чеченство чохь принимать еш яц он, чеченский. Цо уьш манхьанч IQ йолуш ву и. Ма дийцина Багдадехь. Вай нах ду, вай нахал, вай нах аьлла, мухӀар долуш. Аьлла, Къураниты, радио Маршос хеттира кхуьга. Мухьаддисты, мухьаддисты. Мухьаддисты, уьш муьлш бу, мухьаддисаш? Новая секта ю. Не, это давно, оно течёт. И баьнна, мухьаддисаш баьнна, от 72 религиях, я 62 ю, уьш мел ю уьш на свете. Церах массаьлар къобал хир йолу тоба, уммат, Мухьаддис. Да, мухьаддисты. Там есть куранисты, сунниты. Да. Каратисты, дзюдоисты, ММАшники. Каратисты там, да, вон, къаьхьа ду цигахь. Но мухьаддис бу. Секти юкъа ву, мухьаддис юкъа ву йо? Собар де, мухьаддис мас тӀулг лелабо? Вот, кхо тӀулг баьлла, кхин сов бахтиш, я. Не, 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 хоть ты, хьо уже харц ву. Хьо мухьаддис, харц ву хууш ву. Чётный и колючий. Нечётность там должно быть. Чётный два ду, четыре чётный ду, а нечётный три. Тха дерг ду ахь дуьйцург. Ислам дин тӀехь дерг ду ахь, тха дерг ду дуьйцург. Нечётный. Хьажа, иштта в квадрате, цхьа иштта хуьлуш дац иза, например, два, четыре, восемь, хӀу ю, бинарно ба ас, Девять. ХӀу олура цу счётах? Девять. Оцу тӀехь лелош ю-кх калькулятор. Не, не, компьютер тӀехь. Фотошоп. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. Иштта лелош ду ма оцу тӀулгаш. АлфаГо, бай. Парный, непарный бу ала гӀерта. Цундела 515-й, хьо, цуна, это, на повышение вахана вер моьтту суна, мичахь вер хьо? Здесь уже. Эла, со тоьар блокнот вина оцу беха чохь. ЧӀогӀа блокнот вина, хӀунда вина-м ца хаьа суна. Чувалуш вац. Бусулба нах ца беза цигарча. Бусулба нах ца беза. Цу чохь Ӏавасталахь, Ибрахим. Цу чохь со Ӏавасталахь, Дела, дӀавехка йиш яц хьуна со. ЧӀогӀа дӀавихкина ша чохь. В общем, вот так. Маршо Дела, суна латор лерина. Хьашиг вистхила, вист ца хилча, Ӏий ца хилла. Ӏалатойтинера, чекхвала, цу доттагӀа. Дела, марша вогӀу суна, хьо вайша ву, мерза гергара дика накъост ву, хьо ца хилча йиш яц, ИбрахӀим санна, иштта цхьацца болу вай кӀентий санна, чӀогӀа дика. В общем, иштта прикол яц, эр, хӀинца со жимчохь дуьйна. Вай, мне как тӀажим хьастийна, тӀажим дика кӀант ваьлла, дика саг ваьлла. Хотя петух. В общем, был Аллах. Был Аллах, хьажалахь, борза. ТӀаккха и как-то он взял, задумался: «А ну-ка я создам камень». Типа жил-был Аллах. Да, но это уже наши человеческие умы закрыты. Откуда он взялся? Он Хабашичи хӀумаш дуьйцу, а был Аллах и не было ничего бохуш, дӀаволуш, хабашичи хӀума кара. Стопудово, хабашит, стопудово. Ну, раз так говорится, что он не рождён и не был рождён, у него нету ни папы, ни мамы, там, ни детей, ни жены, ничего, но был Аллах. Всё, закрыт наш мозг. Откуда он взялся и что дальше, наш мозг закрыт. А потом он придумал камень. Я с тобой согласен. А он создал камень. Хьадийца, хьадийца, чӀогӀа интересно, юкъун, манхаж. Да. Вот. И он сказал: «Кун, будь», Ӏарб маттахь. Типа, будь. «Кун муслимуна». Да, кун, аьлла цо, дог аьлла, и тӀулг дӀахӀоьттина, кхетий? ТӀаккха и тӀулг дӀахӀоьттича, всё, он бездушный, понимаешь? И в этот момент он на него дунул. Ну, фу, аьлла цо. Собар де, собар де, дӀаваккхар, потому что вообще есть процент разносил. Астагфирулла, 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 астагфирулла. Цо и хӀу аьлла цунна тӀе, кхетий, хӀу аьлла. И хӀу аьлча, и мох тоьхча. Мох а тухалу цига. Да, да, да. И в этот момент этот камень оживился. Понимаешь, он увидел этого Аллаха. Хьадийцит, хьадийцит, собар де. Действительно. Да. Сахьихь, ца дойзу. Оцо Бухари дӀакхийсина до, сахьихь, хьагулле оцо. Шуна ца дойзу, хӀумаш ца дойзу, цундела дуьйцуш ма ву со шуьга. Хьажал. И Бухари этот камень, кун аьлча камень, уьш ду, уьш ду, уьш ду, суна карийна уьш, от хӀорда, море, океан чохь карийна суна. Юха хӀинца и дуьйцуш ву со, цо от тӀулгана и Аллах гина, и он из-за его красоты, из-за его этого обилия, вот этого всего, джавж аьлла, шовкъе бахана, бу аьлла, кхехка болабелла и тӀулг. ТӀаккха тӀаьххьара бав аьлла, иккхина и тӀулг дац. Из ю, из взрыв, хуй, Big Bang, короче. Да, да, взрыв, взрыв, и ю цара юьйцуш. И в этот момент так Аллах этот взрыв распределил. Так, ты будешь звёздное небо, ну, как бы одеяло, ты будешь солнце, ну, так как орам буй, А потом семь планет, и Луна, Солнце, там всё такое, ну, и распределение Вселенной. Всё. ТӀаккха масса хӀумана, масса тӀулгана, масса оцу осколкана тӀе малайкаш хӀиттийна цо. И дальше что он думает? Восьмой планета, Луна, ахи. Цхьа хӀума галдала йиш яц. Ну, охранникаш ма бу тӀегӀиттина. Свободный Плутон планета ю аьлла признать йира цо. А, хӀинца и Марс гина-кх вайна, он просто, это мусорный бак Вселенного. Любой оцу чу кхаьчча мусор, всё, он в пыль превращается. В общем, шен иштта садоӀу шен атмосфера, и сфера, вот эта Вселенная, всё, оно дышит и работает. А мы сегодня такие мелкие, цхьа зингат санна нах ма дай вай иштта. ХӀунда ялсман... Чёрный дыра хӀун ю тӀаккха? Чёрный дыра. Вот туда всасывается весь мусор, а потом Марс чу йоьду, аьлча ваша хӀун ю, Юпитер дӀакхочу иза, тӀаккха Юпитер Вселенная бехъян йиш яц. Там всё чисто должно быть. Вот дуьнен тӀехь санна вай ког тоьхна чан йолий, и чан яц цигахь. Нету пыли, там нету ни яда, ни хӀава. Мичахь, Юпитер тӀехь? Не, Юпитер это мусорный бак, цхьа реактор ю, вот, охьуш, любой мусор охьуш. Оцу вселенной чохь. Шен оцу чёрный дырас чу озой, цо раз олий, оцу реактор чу кхуссу иза, и всё. Газовый гигант и ма хьуна. Там чистота, плотная чистота. Свободный уьш иштта, хӀинца хьадуьйцуш долу, хьадуьйцуш уьш, как бы, оцу чуьра дӀакхийсинарш бу-кх, совнах ду аьлла, да? Ду, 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 ду. Ду. А по номерам иштта распределить дина, хӀинца даза ду. И цу тӀехь хӀинца, ну, и, понимаешь, они долго в глубине океана лежали, вот хӀинца и номерш хӀинца къастош ю лабораторишкахь, уьш выявиться ма дина, гучуйохур ю вай. По номерам гучуйохур ю. ТӀаккха дальше юха хӀун хилла? Шадерг в первый день ду я в как второй кӀиран ду я, ма ца. Да, вот вроде бы так скучал, сидел, и камень создал, и взрыв, и всё такое распределил, мудари, распросрал, короче. Делла, распросрал бохуш, ялсман цо дуьйцуш дерг цхьа хӀума до, цхьа хӀума ца хууш дуьйцуш ца хилла хьуна цо. ТӀаккха Дела, аш цхьа хаза хӀума кхоллий ша кхин аьлла, чтобы живучая. Буц, дитт, стом, кемш, Ӏаж, хьач, мач, там всё, верблюд. Не, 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 там животных ничего не было. Там просто природа была. И стом бац, и хилла бананы, там, вот пальмы, всё. Что за планета это? Ялсман ю. ТӀаккха потом он думает, Дела, хӀокху балхана цхьа питатель создать ван веза ас аьлла, малайкаш хьа а кхойкхий, а ну-ка, ребята, вон с этой планеты. Уьш мичара девлла? Уьш цуьнца дара постоянно или цхьанна? Ну, вай кун аьлчхьана, будь аьлчхьана, любой дитта хьалде ду вайшинна юккъехь. ТӀаккха это слово Всевышнего Создателя, а хӀун дуьйцу? Будь, и всё. Цо аьлларг всё, хуьлуш ю-кх. ТӀаккха и малайкаша цо хьа тӀе кхойкху. А ну-ка, с планеты Земля ворхӀ меттера шена латта дала олий, хьадала вадалш яц малайкаш, жӀов волу дӀачухахкалой цара. ХӀинца тахана вайна Ӏаьржа негарш го, цӀе китайцаш го, кӀай вай ду. Уьш хьан бина тӀаккха, уьш Кришнас бина бу. Не, вот, из семи мест, из семи, ворхӀ меттера малайкаш латта хьадеана, хьадеачи, цо... Свободнее, свободнее. Ты хочешь сказать, что и Эдамш, Хьаваш, Уьш, короче, африканец, цхьа адам хьавай африканец хилла, цхьа адам хьавай, короче, кавказион хилла, цхьа адам хьавай монголоид. И боху дуй хьан? Не, там ещё до этого ещё, знаешь, из семи мест, ворхӀ меттера. Савди, савди бо. ВорхӀ меттера латта хьадеъчи, цо цунах поппар бина, глина. ТӀаккха и глинех, и раз аьлла, иштта шен по подобию своему он создал Адама. Понимаешь? Ши куьг, корта, там, дегӀ, ши ког, там, всё такое. Без крыльев только. Только без крыльев. И поппар слепить бина, юха кун, хӀу аьлла, чу, и движение тоьхна, цунна чу са деана. Хьажал, малайкаш аьлла, тӀаккха уггар любимчик иблис ма хилла Аллахе. ЧӀогӀа Ӏамалш еш, доьлхуш. И цунна ца дойуш аяташ, Къуръанаш, ва и къемат де, короче, цунна даггара хууш хилла цунна. Оцу Аллахе даггара хууш хилла, чӀогӀа цунна доьлхуш, хьо къинхетаме ву, хьо воккха ву, хьо хаза ву, хьо дика ву, ва ахь хаза дика болх бо бохуш ца хуьлу. ЧӀогӀа любимчик хилла и иблис. ХӀара кху чуьра и Къуръан бохуш верг игиловец вац, хӀара уже воьлхуш хир ву суна хетарехь. Цунна ца дойуш, ас хӀинца дуьйцуш долу хӀума, юьстах даьхна, дӀакхийсина. Полностью дог дашна хир ду а цунна уже кӀаддина ду цхьа. Да, истинно. Иман чу вахьара. ТӀаккха, и в этот момент иблисега хьажал аьлла, ну, дерриг малайкаш хьан ма кхайкхина, Аллахо хьадуьйла, хьовсал, смотрите, что я сотворил. ВорхӀ меттера хьабеана поппарх ас Адам ма вина шуна, Адам. А, собар де, 15, собар де, аса секунду. Ахьа и дуьйцург суна хезна, ас бакъ боху. Вай нохчий дийцар ду я дийцар? Да, да, да. Ас соьга баккхойга, сайн жималахь, дукха жималахь, 4-5 шо долуш, дуьйна хаза хӀума ду-кх ас шуна дуьйцуш дерг. ТӀаккха, и в этот момент, малайкашка и аьлчи, ва ма доккха хӀума ду ахь динарг олий, дерриг малайкаш, сужда, гора доьлхуш Аллахе. А иблис стоит. ТӀаккха Аллах удивляется. Хьан верза нагӀост? Массара сужда ма де, ахь хӀунда ца до сужда? Представь, дин, ва, ахь малайкаш мархех кхоьллина, нуьрех кхоьллина, а ша цӀарах кхоьллина, а хӀара Адам ахь поппарх кхоьллина. Собарне, собарне, цо малайкаш аьлла дуй вахта. Давай, давай, слушай, ладно. Муха? Гор хӀитта малайкашка аьллай цо. Ца аьлла, они сами упали, понимаешь, сами. От его величия, ну, вот то, что тхан версия вообще, кхин ма ю цо цунна, иштта массо вахта, админ вахта аьнна хилла уьш. А, они приветствие йийца аьлла цо цара. Не, не, не. Ша хӀара иштта поппарх адам дина. Шу малайк ша нуьрех дина, хӀара иблис цӀарах дина ша. ХӀара поппарх дина. ХӀокху адамех. Хьенах дина. Собар ял, собар ял. ЦӀарах ца дина, хьенах дина. Ну, иккхин тӀулги, и нутар хӀу ю? Вай хӀинца земля нутар хӀу олу? Ядро. Вот, и ядро ю и. ЦӀе, Давай. Ад ю и. Так, короче, дальше. Вообще, это, он вместо солнца его поставил. ТӀаккха, ша иштта хьал ма динера, хӀинца ша поппарх хӀара адам вина, ша хӀара хӀу аьлла хета шуна, долололо, ну, самаллуш ца хуьлу иштта, гора вахьа эгаш, дерриг малайкаш, ва ма онда хӀума. Ядар маллуш бай. А иблис чётко лаьтташ хилла-кх дац голашка. Вана хьо голашка ма ца дуьйжи, ахь сужда ма ца де, массо а голашка кхетта. Чё-то такой сильный, ржавый такой. Ахь малайкаш нуьрех дина, хӀара адам поппарх вина, ша цӀарах дина ахь. Я устойчивый такой. Я такой устойчивый, извини, Аллах, аьлла цо. А, хьо вара суна дуьхьал ваьлла аьллой, цо и ворта тӀера лоций, короче, ну, хьан меттиг, хьан меттиг. Ваьхьа сеттуш, иштта ворта ваьхьа сеттуш, да? Вукху хьалтехьуш юха назар. ТӀаккха кхин цунах вукху ца хета. Бат бу ахь дӀахеца кхаьчча бохуш ду. Юха ду. Свободный, вообще, и ваьхьа а ца техьаш, цхьа иштта вариант яцара цигахь, цхьа дополнительная опция вообще яц цигахь, яц выбор иштта. Обязательно, не, не, цхьа ваьхьа поклон шайн. Не, и ваьхьа таӀар хьан тӀера ду? Хьан чуьра са дӀадолу, ши ког мало, ши куьг мало, у тебя нету сил, бессилие. Всё, бессилие, оно падает в колени. А потом ты уже хьаж дуй, до пола, лаьттах ваьхьа кхета, и ду и сужд. Это уже как бы цӀенниг дуй. А то, что моттаргӀанаш лелош, делахь со бусулба ву моттуьйту те ас. Со, делахь со цхьа асхьаб ву моттуьйту, со цхьа джихадист ву моттуьйту те ас бохуш, моттаргӀанаш лелош берш буй, а цара бинар бегге гӀурт буй. Цара дохийна дерг. То есть, ахь бохург ду, иблис уггар ду боху бусулба. И ду боху а тавхьид тӀехь. Вай цунчул хил долуш, цунчул хьекъал долуш адамехь хӀумма дуй ала. Любой деш Къуръан. IQ мел леру цо чу оьзу? Не, ты, Ибрахим, ты даже сам подумай, оцу иблисехь долу дац-кх адамехь, хӀилла дац-кх оцу адамехь, хӀинца со Ӏехаво тахана галваккха, хӀилла долуш ду-кх и иблис. Со харц валахь, со тово а хӀилла ду цуьнгахь, со товелла валахь, со галваккха а хӀилла ду цуьнгахь. Адамехь-м дац оццул хьекъал. Дац, дац, дац. ШайтӀехь хьо галваккха вариант. Цыганам ца хилла те? Чеченский цыган. Хьуна дайн. Чеченский. Цигонаш, да, хӀора пачхьалкхехь цигонаш бан ма бу. Дера бу циган, къаьхьа ма бу. Иблис ца боху чеченский цыган. Ну, иштта хуьлуьйту вай аьлла бара. Ну, хорошо, дальше дӀадоьлху вай. И, да, и бохуш ву-кх со, и шадерг цхьана дӀа ца язъян, вообще, коьрта чохь леттар ма дац. Да, кхин дӀадоьлху вай? Дела, всё равно опасно хета суна, уже процент вообще. Кхераме жайнаш ду уьш. Кхераме жайнаш олу цунах. ТӀаккха, кху чохь кхин 86 слушателей ву, ца хаьа, хӀун до вай иштта, дальше дуьхьа шу ладогӀа. Дела, шу кхидӀа ладогӀа, иман чу догӀу ду шуна. Со-м кху са лоьцуш дуьйхкуш. Чекхвалий те? Давай, давай, чекхача гӀерташ ву иштта. Тахана чекхдер дуй? Чекхдоцу. Дика ду, дела, чекхдоккху вай. Цо, нийса дуьйш, 515, ректификацию еш дуьйш ду. Тхо реза дац. Мелла иштта автентично. Перебивать ца вош. Да, да. Собар де, Къурайш цӀийнах беш реза бац. Реза дац, реза дац. ДӀалол цунна цхьа цӀа, машен. Дика ду, и дӀаязйо. И книга жалоб чу дӀаязйина дальше. Ну, и ладно. Кхин гӀуллакх ца хуьлу. ХӀан, делахь ас хӀара бег стом, хӀара ялсаман ас хӀокху поппарх вина Адаман дӀабелла-кх. Короче, хӀара поппар ду, ялсаман стом. И он там дагеана хӀокхунна, кемс дагеана, тӀе Ӏоттавелла, волавелла лелаш. Ма аьллина, вузи кхаьлли цо. Вай, хӀинца тахана вай чорпа муха ю, жижиг муха ю, иштта дац цигахь. Цигахь. ХӀара цу хенахь гураш бара цу чохь. Бац, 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 цхьа хӀума яц цу хенахь, гураш яц хӀума, да. Это начало. ТӀаккха шен стом кхолла кху, Ӏаж кхолла, любой тӀекхаьчча: «Эй, Адам, хьуьлла дитта тӀера, и стом, али, чу ма озалахь, ма баалахь и стом». ХӀунда? Хьан желудок болх бер бу, юха хьо ара ван. Ша вуьйла стом хила, баъ хилийта, баъ чу ма вазла. Во, во, может быть, баъ. Делахь, шена оццул запрет йича ма, хӀара бег стом кӀордийна шена аьлла, гӀайгӀане а ваьжна. Хьан ваьзна, хӀай, хьо ойланашка ма ваьжна, хьо лаа ву, чё ты скучаешь аьлла. Суна цхьа, хьуьлла стом ма кхалла аьлла, цхьа жима дог доьхна-кх сан. Сабар даьлла, наркоз йина, пӀендах хьава йина, хӀунда юха. Сабар де. Юха малайкаш хьийзадан йиш яц, юха суна кхин ворхӀ меттера поппар балла аьлла, йиш, уьш кхидӀа хьийзо йиш яц. Цунна пӀендах хьава йина цо, кхетий? Дела, и цӀе дага ма ца деана суна, цунна наркоз йина те, ца йина те, да, дика дагадайти хьуна. Представь, пӀен вживую хьабар. Вообще, боху пал. Да. Ой, жин дела, ха, да, да, да. Ах, со жира твой, да, да, да. Если что, кхунна тӀе кхайкха вариант ю кхуза. Вариант кхайкха. Так, ладно. Всё равно интересно ду и дальше иштта. Цхьа сало эча доьшуш, ладугӀуш хилча. А, от наркоза дастделла. Ши от наркоза дастделла, кхетий? Ну, тӀаьхьа даже я цхьаъ хӀума яц, хӀара вроде бы. Собарна, от наркоза дастделла, и хӀу ду дастлуш де? Ну, самадаьлла, иштта самадаьлла, наркозин пӀендах хьава йина, тӀаккха адам метвеана, от наркоза ши, юха хьава метвеана. Юха и пӀен иштта размер, иштта бух пӀен бар цунна боху. Вот, и къайленаш, и жайнаш ца карадо суна, хӀинца иштта тӀулгаш кӀел дӀадахана. Ибрахим, и хӀун пӀен гӀалат я бу? Сабар, ор зудчо хьан пӀен багар бо, хьан зудчо хьо вижина волуш. И цхьа сеттан гайра хила волуш хеза суна. Хьан пӀендарш дагардой хаьий хьуна, хӀора зудчо хӀинца, сан зудчо. Сан пӀендарш дагардой. Собарне, собарне, пӀендарш дагардо зудаш. Дер дой, дер дой. Любой боьрша стаге, делахь, хӀокхунна, иштта, Цхьана налевам ца вона тера ца хьавойту да, и боху? Ша хӀокхунна и муха алара иза, хӀокхунна йохуш еллий те Аллахо, хьажа еза со олий, пӀендарш дагардо боху боьрша стаге, зудчо. Цхьа хӀума А тӀе ма яьккхийта, цӀе ма яьккхийта, хьадийца. Юха ала. ЦӀе хӀун ю хьан бахара сан цхьа цӀе яккха. Цхьа кхин цхьа тема ю, хӀинца ахь дуьйцучун связанный как раз. ХӀинца хьажа. Лабазановн бага корта вехна. Раци чохь позывной Дикий ву со, а вуьшта, Дикий, Дикий, хьажа. И наркоз дӀа а яьлла, короче, ген жулара. Штукатурка. И тӀера йолуш, сайна и тӀера йолуш хьайна, и наркоз, иштта, аьтта дара, хала дара, и хӀума дуьйцу билгал. Эца юкъа, юкъа ваьттина. Иблис юкъа ваьттина. Тахан операционный чуьра нах арабохуш, Къуръанаш доьшу цара, шайн хирг леладо, боьхамаш дуьйш нах карабо, кхиберш карабо, цхьа цӀенна иштта цхьа, ва, суна пальмаш го со, океан йистехь ву бохуш, иштта нах карабо. Ну, от наркоза басталушчу ханна, да, шайн под кайфом ма бай уьш. Оцу накъосто наркоз тӀера йолуш, иштта бредить деш ца хилла те, дин чуьра арам ца ваьлла те иза? Не, там не, это, дуьнен чохь йолу наркоз ма яц. Там особый, высший. Это космический наркоз. Космический, космический. Да, да. Вайн и ца йойзур яц. Цундела дика, оцу дика, хьажа, хьажа, хӀара лаг тӀехь Ӏаж бу хьан гине, лаг Ӏаж гӀуллакх ду. Къамкъарг гия? Къамкъарг мичара яьлла дийца? Кадык яц, кадык. Вот, ас хӀинца оцу тӀе ван гӀерташ ма ву со, ас хьуна и шадерг вахьа ма дуьллу. ТӀаккха хӀара шиъ а, хӀара шиъ а, хӀинца Делахь, Аллахо ваьшна хӀара ялсаман стом ша, но хьуьлла стом ма кхалла аьлла хьуна. Хьава, Ева, извини, оцу стом ма кхаллахь, кхиболу стом хьайна безарг кхаллахь аьлла, хьайна тӀе иштта цхьа жима шаршу хьарчий, Аллахе дехар дай аьлла, иштта движение хилла. ТӀаккха бохуш, базарахь санна дуй, базар а зуда дӀакхаьчча, цо 100 тысяч ахча за 5 минут вахьа ма дуьллий. Короче, запретным, именно и запретным берг дагахь болуш хилла царна, да? Хилла, вай, цу тӀе кхача гӀерташ. ТӀаккха иблис тут работает. А ну-ка, тук-тук. Тук-тук олий, ялсамане ков туху. Мила ву цигахь? Ша хӀара иблис ду. Ла, ду. Тебе запрещено входить в рай, извини. Хьо хӀун деш ву кхуза аьлла, Бурсагина кхетташ. Ваххабийча хьажа мурийча беш. И в этот момент тӀаккха хӀара яц гадюка текхарг. Лаьхьа буй, и ба боху, хьан волу метте сан бага. Ну, и хомякки, хорёкки, оцо. Ам таӀам бага ма вели. И санна. Расул. Иблис ваьӀан бага ваьллина, и тӀаккха къайлах оцу кхайна кӀел хуьлу. ТӀаьхьа ца кхоьру. И бага хьан ваьллина ца кхийтти. Аргин ду, бага. Текхарго ваьллина. ХӀунда аьлча жар-птица ду цигахь, цӀога дуй, жаж аьлла, даржа а дина, и шен зӀанарш хьа а тоьхна, бӀаьрса, бӀаьрг нур дуй, и просто дӀадовла, цо и цӀога даржийча, хаза ду, и чӀогӀа хаза ду, цуьнан и хвост дуй, жаж аьлла, цо жар, вай жовхӀар олу цунах. Динозавраш яри цигахь, динозавраш. А, уьш яц, это уже тӀехь болу, дуьнен чохь болу тӀом бу, шайтӀане тӀом бу. И в этот момент, Динозавраш, я, шайтӀаш бу. Жар-птица олу со хьуна, дан хӀума дац хьуна, а тӀела. Ай, дела да, ай, дела да, йо, чу оле, дийсла, да, Сабар, сабар. Подготовиться дийр дара ас ба. ХӀинца просто врасплох леци. А, тӀаккха ялсаман чу кхаьчча важа, кхетий, иблис вуй. ТӀаккха чу кхаьччул тӀаьхьа долна, миллиш хьаькхна, Адама строгий ву, хӀара боьрша стаг ву. ХӀара зуда. КӀант ву, муха? Иблис кӀант ву вуй? Ну, и кӀант вала, йоӀ яла, хӀу ю цара, ну, церан тӀаьхье хуьлу. И ша болу, и ваххабиш, и гийлахча кху чуьра дӀакъаьхке а. Супер деза. Иблис, ши хӀокху дӀасхьаьттина, хьаьж вац ца бац. Аузу биллахӀ, сабур де. Галдойр ду вай. Аузу биллахӀ, аузу биллахӀ. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Я, ала цул жим иман чохь. Вана хьастагӀа цхьаммо алам я лерун хьо диг эцна, хьуьнах ойланаш, мыслями собраться дӀавахана, воч, мича, хеттичи. Цхьа гӀуллакх вахана ву, видимо, цигахь дика болх бинчунах тера ду, къахьегна цу тӀехь. Ас дуьххьара ладугӀу, массаьрга ладугӀу ас. Со цхьанна дех ца теша, цхьаннех ца теша. АллахӀ реза хуьлда, дӀадийца делча. Цундела иштта цхьа, хӀинца тахана иштта цхьа маьрша дийца меттиг болун дера шуна къайлаха. Рекламная пауза ю. И дӀакхиссина, недостоверный, и дерг жайнаш шуна дийца гӀертара со. Ну и, в общем, хӀун до? В общем, Хьава Ӏеха йоккху цо. И оцу иблисо. Истом. Иблис, да? И стом хьоьга ма кхалла аьлла болу, ахь стом кхаллахь. И вообще цигахь хӀун деш ву иза, какого хрена хьийзаш ву иза? Уже цхьана вортан чу хӀума тоьхна цхьана дӀахеца вац? ХӀан-хӀа, хӀинца иштта дац цигахь дерг. Просто он поклон не сделал. Серноводскера вахана ву. И до хӀун яра сан и цхьа карате цхьа иштта, сансаре рай бохуш цхьа иштта, и санна йолу поклонаш вуьйш. Не, там, знаешь, даже Аллахо туьйра лаьцна и а яьккхина, хӀа, Адам, хӀун яра, иштта цхьа хӀокху туьйра чу валий, оцу чуьра иштта цхьа подвал чуьра, и цхьа движение хьаяьлла аьлла, и туьйра яьккхина бах. И туьйра яьккхина, и чу вуссучу ханна дац? ХӀан-хӀа, иблисега аьлла цо, и наоборот, цо и поклон ца еш. Иблис хьадоьлла иштта цхьа оцу подвал чуьра хӀума хьаэцал аьлла, и ша оцу подвал чу доьдучу ханна вахьа таьӀаш хилла и, корта вахьа таӀош. Дуьж аьлла, хьала а хьаьжна, ши ког гина, дӀахьаьжна, Адам гина хӀокхунна. ХӀокхунна поклон ерг хир ма ву со, корта вахьа таӀийна хӀокху туьйра чоьхьа валахь аьлла, къаьркъал таьӀина. Дац иштта мостиг деш, короче, оцу туьйра чу дахана бах и иблис. Представь, да? Хьажа, суна хезира, на мостик гӀуьттина олуш, иштта хьалха вац а таӀа, специально. Да. И матрица чохь санна, да? Да, да, там главное, цунна именно, цунна когаш дуьхьал, оцу адаман дуьхьал а гӀоьттина, цунна поклон, сужда ца дан, хӀуъу деш хилла, сальтош еш хилла, мостигаш деш хилла, шен хирг деш хилла цо. Иштта цхьа с другой стороны, иштта цхьа уважать, цхьа иштта Аллахьах вохьара, иштта уважать, цхьа как бы вахьа ца таьӀаш. Сама гордость, куралла ю. Эццахь всё, всё. ТӀаккха, короче, вахьа таӀа веза. Да, эццахь Аллахо аьлла, шу даг чу куралла эккхий, тӀаккха шу декъаза дохур ду ша, жоьжахати кхуссур ду ша аьлла. И чӀогӀа сардан бу боху, Дала, да, да, да. Куралла йоьрсийла хьуна олуш болу сардан бу боху, и чӀогӀа нахана болуш берг. И хӀинца тахана вайга аьлларг ду. Нийса боху ас, бо, 515. Да, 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 да. Дела, нисбан, нисбан. ХӀунда аьлча хӀинца тахана гой хьуна, хӀинца вай нохчийн къоман тӀедиллинарг, если вы гордитесь Ренессанс хьовар вари цига. Своей нацией, если вы гордитесь, то пророк сказал бах. Представь, да? Коренными там глазами, зубами там и пошёл. Гландаш массажировать еш полностью, дуй хьайн. Шо буде хьайга тӀе ма де. Яр вообще иштта ду цигахь. Ничего. ДӀайиъри, дӀайиъ, дӀайиъ. Дела, пока саций чу дерт яра, то уже. Да, тахана то и безар уже суна дика дац уже. Бехк ма бу. Дика ду, аша дика ладуьйгӀи. Интрига всё равно запустите, на, юх, продолжение. Да, да. ЧӀогӀа ю. Всё, тӀаккха, хьоме Telegram хьовсархой. Кху тӀехьа, хӀокхо, 5156.11 доьшуш долу кхерамаш жайнаш. Цу тӀехь, как бы, тахана дӀадерзадо вай, юхахьолла. Иштта хьалатур долуш ду вай, хӀара амр ву кху чохь куьг айдина цӀа. Кху хӀун боху а хьаьжжа цхьа. ДӀаерзийр ву вай. Пуанкаре, Telegram чу ваийта йиш яц, аьтту бац. Мила, мила? 515 тысяч, цхьа хӀума. Цу чохь дӀадийцира, ба, диснарг. Цу чохь блок тоьхна боху цо шена. Всё, дӀайохкур ву вай. Шу ма хаза ву. Ва алейкум ассалам. Борз хьийза хӀунда ву аша? Да, борз, цхьа борз хилла вообще. ЧӀогӀа интересно. Цхьа мануальная терапия инструкцияш луш вацара оцу? Уьш а яра, ну, кхо, короче, и бухарес дӀа мел кхиснарг, короче, схьадийци кхо, чӀогӀа инзар. Кхераме, как бы, цхьа приятно кхерам болуш иштта. Схьадийшира кхо уьш, короче. Уьш даьлча Telegram чу дӀаладогӀа мегар ду кхунна бакъдерг. Кхераме жайнаш дукха хьагулдина моьтту суна вовшахтоьхна боху. Давай, давай, снова, аьтто дан, кортаз баьккхина бу, да. Дика ду тахана. Тахана дӀаерзо вай, сало эцаш дуьхкуш, тоба а дийр ду вай. Сунталаймаш дина. Тоба обязательно. Полностью. И юха извиниться дан, цхьа канал кхара хӀума хьаийлина, цу чу извиниться дан, иштта Путинан тӀера дуьйна дӀаволавелла, иштта извиняться а деш. И хӀума а дийр дара вай. Иза, короче, наладить дан деза и канал. Массеран а буьйса уже шу долу долчохь Ӏуьйре а дан, массо а хӀума дика хуьлу. Кху чохь цхьа халахетар борз, цхьа жима дӀай-схьа дуьйцург ца кхеташ иштта, цхьа халахетарг, новкъа хетарг, как бы, вовшах кху чу вала мегаш ма ду, йо. Мила ву и? ХӀун элира юха аьлла? Со варим къурайшит вац. Вахкар къурайшит вац. Хийтира просто дуьххьара хӀун ду, мила ду ца кхеташ, цхьа жима грубый. Ас ала ма элира шуьга, проход тухуш ву аьлла. Всё, тӀаккха Аллахь реза хуьлда, кечде. Иштта хӀума ду тӀаккха, кху чохь мел баьккхина болу мел буй, иза иштта буьйха багале ешчара. Иза цу тӀера, короче. Да, и шер Путинин, цуьнан мел болчу нуьрийшин царна иштта дӀалокхуй. Всё, всё, масала. Иншаллах. 515 шайн доккха Далла хӀума дацахь шайн. Кхур ду шуна. Суна къинтӀера довла. Чохь ялийна кхунна. Крик срам лелаг вац, цхьа Аллах мосо ву, Чукотскера ара ма ца волу те. Короче, если что, и кхераме жайнаш дац, наьнначу, как бы под утро дезачунна, и Telegram по ссылке чу довли, цу чохь ладогӀа, цу чохь окху. Цигахь дӀа добить дой а борз? Давай, давай. Всё, так, массарна. Борз дӀаса ма вала, тӀаккха хьоьга хьоьжуш. Борз, Чукотки тӀе кӀелхьарволу, Чукотка тӀе догӀун цу кӀелхьарволу. Остальным всем я желаю сладких снов, чтобы Кинг-Конг за вами бегал во сне. А кхидӀа вай продолжение дӀайохуьйту. Дика ду, Дела свободно. Кинг-Конг, цхьа жима интрига, иштта Кинг-Конга юй цу чохь билгалъяьккхина. Ю, ю, динозавр шу цу чохь йоцу. Всё, всё, и вообще чохь хир ду, дӀа ду. Аватарик ца хьийжина со оццул, вообще интерес хьалехи. Ю де, Барт цхьаъ бойла, нохчийн къам де, маьрша дохкий, давайте так. Амин, амин. Дела